Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws. No ces laib me ab os, phauj Wb laib tug me ab. Twb phais tas los? Es dab laug puas tseem nrog neb nyob na? Nws puas sab thiab, nws puas tuaj hnov? Pab saib tod, pab saib tod laib kawg. Kuv tsis yog ntshai qhov zoo no, coj me nyuam los yuav muaj tus mus zov es, tam no kheem twb xa dej tsis tau los thiab. Laib tug me ab, ntshe yuav yog, tuaj ntshe yuav yog tsaus ntuj maub kiag seb tuaj puas txog thiab lauj. Laib no ces ua zoo tu na, ua zoo tu nws puag nws, seb yog tsis muaj neeg xyuas nws, nqa nws mus lawm tom hoob pas xyuas seb nws meb puas tau hnov li cas rau li cas. Twb rua rua qhov ncauj txhais txhais los niam ntshe tshaib plab os. Ib chim ntshe twb tsis muaj neeg tuaj ua mis dua noj, muaj cuag lub. Ab tub los ab ntxhais os yij? Ab ntxhais lawm. Zoo kawg, nrog neb zoo siab. Luag luag thiab na. Tais laus tseem nyob pem tsev no, tais laus tuaj tsis tau txog nws me os, tsis muaj neeg tuaj xyuas nws me os, nws me ib leeg pw tom hoob xwb os. Yog lawv yuav coj los no tej zaum nws hnov, pos los nws tsis tau hnov. Nej twb phais tas phais thaum twg, zoo nkauj cas luag luag kawg. Kuv mus tshuav. Yog no yog nyuam qhuav laib. Es phais nram Paj Xas ko es tsis laib nyob hoob ICU ntev los? Tseem xa dej, tseem tab tom mus xa dej xwb os. Tab tom mus xa dej xwb ho. Cia dab cuab tas tsab maj li thiab na, dab cuab xa tas tsab. Cov niag kub nyuag thiab xa tais hli nkawd rau nram Xoo Mi mus tos tsheb rau xam nrad no, dab cuab mam los, yog dab cuab tsis kawm ntawv ces yog dab cuab puas tau pom qab tuaj txog nram ko es tas tsab hais tias tas tsab tsis tau khoom, tas tsab tseem pais ib hmos vias ces cia kom dab cuab xa kuv mus rau tim Nab Thuas tso, dab cuab tsis pom qab no ces mam kom tas tsab cov tub coj kuv tuaj kuv thiaj pom qab no. Ntshe yog tuaj tsheb cav ces ntshe tuaj tsis laib coob thiab koj txiv, tsis laib tuaj ntshe kuv tuaj xwb os, rau qhov tias kheem tias ob peb hnub no kheem kha kha thiab, tsis tshav ntuj no ces kheem xa dej no ces tseem xa dej tsis tau los thiab ces ntshe qhov tseem tiag mas tuaj ces nyab yuav tuaj thiab nyab, niam dab laug kheem ces pom leej twg yug tau ib tug me ab ko ces niam dab laug kheem ua mus kua ntswg si lawm xwb es ntshe nkawd tsis kam tuaj es ntshe nkawd no nkawd kheem tias tsis tau khoom tuaj thiab yuav xa dej thiab ces kom cuab thauj kuv tuaj xwb no ces ib yam peb dag tej zaum ntshe nkawd tsis xav mus pom me nyuam mos liab os, rau qhov tias niam dab laug kheem tsis muaj ces niam dab laug kheem no tu tu siab, nws pom tej me nyuam ces nws quaj quaj, yus hlub hlub nws thiab ces tsis tuaj los kav liam. Ces mam kom dab laug cuab xa kuv tuaj, kuv mam tuaj puag me mos qhwv me mos, ces koj tsis txawj qhwv os. Plaub dub ncia. Koj niam los twb tsis tuaj thiab ntshe tsis muaj neeg puag nws thiab os. Muab nws nqa li ko es tsis muaj neeg ua mov ua zaub neb noj vauv cas. Tsis tsuag tsuag los tuaj seb puas laib ntxov zog, ntxov zog ho dab laug tsim los cas tag kis no nag hmo peb ua neeb noj mov tas ces tag kis no sawv los ces cia li pom plab ntswj lees xwb, hnyav li hnyav xwb, yeej sawv tsis tau li thiab. No tag kis no twb tsis noj tshais ces pw kaus pam ntswj lees xwb ces dab laug Kheem mus yuav tau ob xuv tshuaj rau noj ces dab laug Kheem khiav tim hav dej xwb thiab, tseem pom plab nraim xwb thiab. Tiam sis muaj neeg thauj kuv tuaj, txhob yog li mas coob coob ob peb leeg, ib tug tsis thauj kuv tuaj los ib tug thauj tuaj. Tais ntxias mas tais ntxias tsis ua dab tsi, tab sis mas tais ntxias ntawd quag quag qeb, cav tsis tau laj cheb, cav mus kev deb ces yog tais hli txhob pais nram ub no, tais hli wb tuaj laib kawg, tab sis mas tais hli ces ho teem tais tsab nkawd sib teem thiab no ces nkawd ho pais lawm no ces thiaj tsis muaj neeg tuaj lauj. Ob niag kwv tsis tau los na, ob niag kwv los ub los no, ob niag kwv tuaj tos Nab Thuais no, los pem ub pem los, tuaj txog tod saib li cas thiab, muaj li cas koj tuaj ntawm no. Tuaj txog tid mas mam li yuam kom lawv thauj kuv tuaj xwb laib kawg. Yog dab tsuab pom qab mas tuaj ib ce ncaj qha xwb, tos Nab Thuais tuaj thiaj ze no, ib ce ncaj qha lawm na. Yog dab tsuab tsis tau pom qab ntawd thiab na, ntawm ko thiab na. Me mos liab, mos liab, koj txhob muab tso pw ntawm tej, koj pais koj, koj mus txog qhov twg koj nqa nws nrog nais nawb. Luag hlub nej cov me nyuam tub thiab os, tsis muaj neeg ua mov yuav tsis muaj neeg puag nws, koj twb tsis tau khoom pais xyuas nws me li thiab yuav ua cas. Tshaib plab dhau hwv os. Luag nej zoo ib hnub no ntag. Tus me ntxim ntxim hlub tsis tsis quav kawg nkaus. Los poj me ab tseem hais kom dab laug ua ib qho mov cia, cia wb tawm los thiaj tau muab rau noj. Niam dab laug thiab dab laug nkawd ob leeg tuaj nrog neb los? Dab laug ib leeg xwb. Es li ntawd, li ntawd, txhob muab nws pw ntawm tej os, txhob nplog coob coob neeg coob coob es txhob muab nws tso nws pw nws ib leeg koj mus koj na, es kav tsij nqa nws nrog nraim koj mus qhov twg los nqa nws nraim mog. Txhob pub kho hlab pom nws, nws mas li ntawd ib chim seb kuv tuaj li cas mam hu rau neb os. Ntiv twg dawb dawb tsis tsis quav. Nyob nkaus li, niag nab foom tseem muaj peb lus yim los yog cas ne ne? Xyov. Muaj peb lus ob. Phauj Wb ces Phauj Wb kuj phais ib yam kuv thiab, tus thib ib los phais, tus thib ob los phais. Tus thib peb yog yuav phais thiab cas. Es Ntxias twb, puag ta Ntxias los Ntxias twb tias yug tus no ces lawv muab tsev me nyuam caws ne. Ntawd tab sis mas tus thib peb no tej zaum lawv muab khi ntawd rau qhov tias tas chaw phais no tias phais peb tug ne, nws yog phais os. Es Ntxias twb tias tus no, yug tus no tas ces hais li tab sis kuv hais rau vauv tias twb tsis tau laib tus tub kom vauv hais rau lawv yog lawv kam no ces cia kom nws tu seb puas muaj ib tug tub tso no no es tias ua ntawd mas hais seb lawv hais cas, lawv yog tsev me nyuam ces yog yus tsis pub lawv khi ces nyaj lawv tsis khi thiab. Lawv tias yog phais xwb ces me nyuam ces lawv muab luag caws tus no tab sis mas kuv hais li ntawd. Tsis noog yij seb yog lub tsev me nyuam nyias nyias es lawv thiaj li kom phais los yog cas ne, twb nab foom twb muaj peb xyoos nkaus na yom. Lawv cov ob xyoos ntau, peb xyoos li ntawd los ib xyoos ntau li ntawd los lawv twb yug lawm thiab na, Paj Maiv Xyooj niag, Paj Maiv Xyooj twb yug lawm na. Es Paj Maiv Xyooj es kuj phais thiab. Paj Maiv Xyooj thawj niag phais dab niag tom qab no twb yug ho. Ntxawm Puam uas Txhiaj Muag tod los thawj niag twb yog phais niag tom qab no twb yug thiab. Tus ntshe yog lawv tsis has pab kas ntshe yog lub tsev me nyuam nyias nyias. Dab mus no cas tsis mus Nkov tsis mus nag hmo, cas tag kis no kuv tsis nco qab nrog dab laug mus. Hais tias cia kuv nrog dab laug mus no, dab laug twb mus cas xyov. Kuv tseem pheej cia siab tias ntshe kheem yuav thauj peb mus na. Kuv tsis nco qab hais tias yog kuv nrog dab laug mus no twb tsam no yuav txog pom los txog ne. Tau txog, dab laug pais dhau ho dab laug ib leeg tsav tsheb ntshe dab laug pais dhau. Kuv xav tiag tiag ces tag kis no kuv tsis nrog dab laug mus xwb os. Yog kuv nrog dab laug mus ces ntshe Ub niam, nws ib leeg mas ntshe nkawd ob leeg mas ntshe twb tsis muaj ib tug leej twg li ne, tos kuv hais tias yuav pais xwb na. Yus tawm los tsis muaj leej twg tos saib yus li, yus tu siab thiab. Tsis muaj tus tos yus li os. Yus ntshai ntshai kawg nkaus li. Ho yog ob niag pais xoo mis los yuav pais ntev luaj thiab. Ces kuj zoo siab tias phooj ywg tau ib tug me nyuam ntxhais na, muaj peb lub ob phais xwb thiab na. Nais maum kuj tsis kav yug twb tau 3 xyoos mas rov qab muaj, tab sis nais maum kuj tsis has pab kav nrog phooj ywg yug thiab ces phooj ywg rov qab phais dua na. Kuv xav tias yog lawv tsis pais Vias, pais Vias no tej zaum nyaj nais maum pais laiv yom, tos Paj Xas ntawd. Tab sis tsis tau nug yij tias seb yog ua cas lawv ho tsis kav na, ntxias kuj tias nais maum tias cia yug tsam tias tsev me nyuam tawg lawm. Es ntshe tsam yog nws lub tsev me nyuam nyiam dhau xwb os. Yog pais Vias mas ua cas los tej zaum yeej yug os, rau qhov tias lawv cov, lawv phais es yug, lawv phais thawj tug ntawd lawv pais yug tus tom qab no yog lawv pais Vias xwb ne. Lawv pais Vias xwb ces cas nais maum tos Paj Xas ntawd mas lawv hais tias tsis tau tas qhov kas ces lawv phais dawb thiab lawv kuaj dawb lawv yug dawb xwb no ces tsis muaj nyiaj tuaj mus thiab ces ntshe lam xwb os. Kuv tias yog muaj nyiaj tuaj mus pais lub nram wb pais yug tub thiaj tsis tshua sab. Ua yog pais lawm nram ub, tsab no nws phais tus ntawd nws twb sab sab kawg es looj lawm los xwb, looj lawm tsis muaj neeg xyuas li, tsis hnov li thiaj li tau ob hnub los ob hmos peb hmos tsis tau muab hlawv li no. Ua cas tsis mus thiab ntshe yuav poob kiag tag li. Tag kis no kuv tsis nco qab nrog dab laug pais li, kuv xav tias kheev thauj peb ywj siab no. Lub kheem los ntshe lub kheem thauj peb pais Vias los ces ntuj tshav kub kub no, Hmoob haus dej thiab ces ntshe lub kheem tsis laiv nyiaj them tsheb thiab muab nyiaj them tub xais thiab ces ntshe lub kheem thiaj li peb hnub plaub hnub thiab ces ntshe maj maj. Yog tsis xav mob plab tag kis no lub kheem twb tias kom tsis thauj nej pais no sis tsis mob plab ne. Mob plab ces ntshe me mob phauj wb laiv ib tug me ab ntxhais. Laiv tus me ab ntxhais tsw tsw quav kawg nkaus li. Has tsis mog. Nqa los ib pliag muab koj saib, niam nyuam qhuav nrog tham tas. Ua cas koj quaj quaj? Cov me tag, me tag, tim tsev tshuav kawg tab sis tsis nqa tuaj, nws yuav tsaug zog thiab. Mob mob taub hau mas. Pais los laib kawg mas nws pais tu nws ob peb hnub kom nws tau zog rau. Maj ev mus kom yoov muab tom. Mam li coj tuaj pov rau yawg. Mas kom niam hlob lawv nyob ces niam hlob lawv pab sawv. Koj noj yuav yam los? Pom mas nyuam qhuav nrog yawm yij Vij tham tag nrho. Muaj peb lus ob, khwv nab fum ne. Twb tsis muaj neeg li no, wb pw wb ib leeg tom hoob ho. Yawm yij twb tsis tau pais pom wb li. Yij Vij twb tsis tau noj tshais noj su li. Wb noj tab sis yawm yij na, yij tsis tau noj tshais noj su, tsis tau noj saib plab dhau. Twb nyob pem tsev zov Nab Fum tej. Li no ces nyuaj nyuaj siab rau phauj W nkawd kawg thiab. No ces niam koj twb npaj laib khoom tas os. Ces kuv niam npaj khoom tej tso kwv cuab xa phauj Lis los ces kom kwv cuab xa kuv niam pais tu phauj W nkawd ob peb hnub na. Qhov tias lawv pab niam txiv tub ces ntshe yuav tsis muaj leej twg ua zaub ua mov lawv noj thiab. Yog kuv niam pais kuv niam zov me nyuam ces thiaj li nyob nram hoo muam ces yeej tseem nyob li ob hnub tom ntej no ntxiv mas thiaj li mus tsev. Ces nqa ib daim pas thiab ib daim lev. Tsis tau nug yawm yij nkawd seb nkawd puas npaj tuaj na. Ces li ntawd na cov niam cov txiv sawv daws, ib pliag seb kuv niam ho pais li cas no ces ho mam yees rau nej saib na cov phooj ywg na. Thiab nej ho mam pais saib saib tom phauj W nkawd tshooj, yog lub npe YouTube yog Yim Xyooj Channel no ces nej ho mam pab pais saib saib tod, es nkawd ho mam yees lawv cov niam txiv tub rau nej saib thiab os. Li ntawd xwb na. Pais ces muab nyiaj kom muab. Ces ib pliag pais peb mam li muab ib leeg ib qho nqa pais rau nkawd. Es li ntawd xwb os. Peb mam li ho sib ntsib dua na cov phooj ywg sawv daws, mam nyob zoo nej os.